Lah samparono beko tabanamnyo matoari tu. Tabanam matoari tu doh, Pak, talataknyo di baliak bumi awak, nyo ndak ado tabanam tu. Kalau tabanam matoari tu, kiamat dari hari tu. Iya kan? Cuma bumi ko baputa. Sabalah ka lakangnyo matoari tu ndak nampak cahayo. Jadilah kalam matoari. Azan berkumandang, azan berkumandang, lah jaleh beda siang jo malam, magrib masuak, batuka tanggal. Kalau tahun Masehi, perjalanan urang mancilok jawi, tuka tanggal. Jam 00. Ya kan? Lamo ari ka siang, lah nyo tuka tanggal. Jadi Masehi itu tahun pangicuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Solok manggaleh barek, bagaluik kilo jo timbangan, ari elok bulan di ateh, malam kini kaji kito sampaikan. Sakali indak dapek, duo kali indak dapek, tigo kali indak dapek, ampek kali dapek. Baa mangko itu? Goreng ayam restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu. Kok lai jadwal lai sasuai, kironyo malam kini bisa batamu. Amin. Ya Rabbal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu." Nan kito muliakan, Bapak Ketua Kemakmuran Masjid, Masjid Jamiah Panyakalan, yang dimuliakan Inyiak Wali Nagari, Wali Jorong, seluruh pemuka masyarakat, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lalu. Ureknyo tampaik baselo, Batangnyo tampaik basanda, daun tampaik balinduang kapanasan, bakeh bataduah kaujanan. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito, bagi saluruah anak kamanakan. Semoga seluruh niniak mamak, urang tuo-tuo diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala manjalang mati. Kemudian yang kami hormati Bundo Kanduang, Limpapeh Rumah Nan Gadang, Ketua PKK pendamping suami jadi ASN, Ketua Dharma Wanita, pendamping Bapak Bupati, Bapak Gubernur, Ketua BKMT dan seluruh anggota, Ketua Wirid Yasin, dan juga yang saya hormati Ketua Julo-Julo. Mudah-mudahan seluruh ibu-ibu ini sehat walafiat. Amin. Nan kami arokkan anak kamanakan kami, nan bujang-bujang, nan gadih-gadih, pangganti kami kok tuo. Maka jadilah kalian remaja yang disebut di Minangkabau bujang pasurau. Jan jadi bujang pagurau, dan jan jadi bujang langkisau. Nan ma nan bujang langkisau tu, Pak Ustaz? Ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangeh, babanak kambu kaki. Bujang langkisau. Minumannyo satiok ari minuman keras, tuak, kemudian Scotch, dan bermacam-macam minuman yang memabukkan. Yang dihisap adalah ganja, narkoba, ekstasi, dan sejenis morfin yang membahayakan dan menjadikan orang yang mengkonsumsi itu matinya secara pelan-pelan menderita. Janganlah seperti itu. Kemudian, nan padusi, ado namonyo di Minang, sumbang 12, ciek jo duo kito uraikan malam kini. Kalau ka 12-nyo, jam 12 lo awak sudah mangaji. Nan partamo, sumbang bagi padusi, tagak-tagak di tapi jalan, ari lah lewat jam 9 malam. Aurat ndak batutuik, itu sumbang bagi urang padusi. Nan kaduo, sumbang bagi urang padusi duduak baselo. Duduak padusi tu basimpuah. Tapi, kalau layuah kaki sadang basimpuah, nan lah gaek buliah maunjua. Tapi, yang muda-muda jan baselo, basimpuah. Saya tidak akan manyampaikan a bedanyo duduak basimpuah di padusi jo baselo. Takuik sajolah. Kalau utak kinci-kinci awak jalan, ba mangko kami padusi disuruah basimpuah duduak, kita akan tahu. Kemudian sumbang bagi padusi. Ka lawan, ka kawannyo bawaang. Padusi tu sabuikannyo kaum. Kalau kito maraso ndak enak pakai kaum namonyo se. Misalnyo kawan awak si Eti ka ma Ti. Iya kan? Jan bawaang. Waang tu untuak laki-laki. Jadi, banyak nan sumbang-sumbang tu dilangga urang kini, a nan dilarang dek urang gaek dilangga. Untuk itu, bagi anak kamanakan kami yang laki-laki dan perempuan, jagalah harga diri sebagai nanti ananda akan menggantikan kami nan tuo-tuo. Urang lah sagaek ambo ko 71 taun, ndak lamo ko doh. Kami kawan-kawan nan kudian pensiun lah banyak maningga. Ya kan? Jadi, kalau ado suami ibu, lah sagaek ambo ko, matinyo jan ditangihi juo padiah sajo. Ya kan? Lah patuik mati tu mah urang umua 71. Jadi kan, baa mangko baitu kecek Ustaz? Nabi 63 umua nyo. Ya kan? Ndak balabiah, 63. Itu jo Hijriah tu. Jo Masehi umua Nabi hanya 61 tahun. Sarupo ambo ko lah dapek tambahannyo 10 tahun dari umua Nabi. Kok mati Ustaz, ndak baa, Ustaz, Ustaz, ndak baa. Cuma sajo mangko alun mati, dek ajal alun sampai. Nan kaduo, doa jamaah, Pak. Pasti sajo agar ambo datang kamari, ya kan? Sehat-sehat jo lah Ustaz. Bisa jo kami caliak dari dakek. Nan biaso urang gaek ko kami caliak di HP sajo. Ya kan? Jadi Ristawati tu sajak dimasuakan urang ka HP, dikecek jauah, yo jauah. Dikecek dakek, dakek pulo. Kalau jauah, oh, kaum muslimin ndak bisa sembarang undang. Kan ado pangurus ko, kami ka mamperingati tahun barhijriah hari itu, ya kan? Supaya ustaz datang ka masajik kami. Nan keceknyo inyo sajo nan maundang, mungkin. Hanyo tatap bisa tanggal surang. Ya kan? Jadi, nan partamo, kalau kini urang maundang ambo, nan ambo kecek, ambo lah gaek. Ndak buliah dek anak ambo naiak oto umum jo travel. Kalau basadio panitia japuik anta ambo ka Padang, ambo isi acara. Maaf banyak-banyak. Itu jawabnyo dulu tu, kalau di WA, di WA tu. Ya kan? Tanyato basadio se manjapuik urang. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, ado nan gaji tanyo urang, "Ustaz, bara baiko tu ka kami agiah isi amplop, Ustaz?" Ado nan tanyo macam itu, Pak. Ya kan? Ah, nan kecek ambo, kalau banyak urang kayo sinan, agiah se banyak-banyak deh. Kalau bangsek se urang sinan, dek diagiah se ndak ado je. Kok urang kayo-kayo sinan, yo agiah se urang 50. Ado juo nan batanyo itu, tapi jawab, ah, ambo, kito ndak jua bali. Jua bali nan batanyo model itu, bara haragonyo. Kaum muslimin, malam ini kito lah masuak tahun baru Hijriah 1445. Ambo tanyo ibu-ibu ciek dulu, a bedanyo jo tahun Masehi? Tahun Islam, Pak. Lai tahu ibu bedanyo? Lah salamo ko iduik indak tahu. Sabab kalau bacaramah ko tu ustaz sanang ngecek, ya ndak? Ah, bialah ambo kecek sajo. Tahun Hijriah, nyo jalehan ka batuka tu dari siang ka malam. Ari patang matoari turun, awan ibaraik malam merah sago, malam nan indak lamo lai. Atu, kalau kito di tapi lauik tu, sirah aia lauik tu dicaliak. Lah samparono beko tabanamnyo matoari tu. Tabanam matoari tu doh, Pak, talataknyo di baliak bumi awak, nyo ndak ado tabanam tu. Kalau tabanam matoari tu, kiamaik dari ari. Iya kan? Cuma bumi ko baputa. Sabalah ka lakangnyo matoari tu ndak nampak cahayo. Jadilah kalam matoari. Azan berkumandang, azan berkumandang, lah jaleh beda siang jo malam, magrib masuak, batuka tanggal. Kalau tahun Masehi, parjalanan urang mancilok jawi, tuka tanggal, jam 00. Ya kan? Lamo ari ka siang, lai lah nyo tuka tanggal. Jadi Masehi itu tahun pangicuah. Nah, tu harinyo ado nan 31 hari, ado nan 28 hari. Kalau kita lihat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa hari itu yang sebulan ndak sampai 30 hari doh, Pak. 29 koma sekian. Makanya Rasulullah itu kerap kali puasa Ramadan 29 hari. Ado Masehi di ma kalau dapek dek nyo 31. Atau 28 je. Karena kita terjajah oleh orang Masehi itu selama 350 tahun, maka kita terkontaminasi dengan itu. Sampai kini ASN, BUMN, nyo gajiannyo manuruik Masehi tu, Pak. 1 Januari manarimo gaji. 1 Muharram dia dah. Jadi apa istilah tu? Ah, jadi dek ado gaji ko murah urang mapal. Tahun Islam dek ndak ado gaji, sulik urang mapal. Iya kan? Kalau Masehi, takana sajo awak tanggal bara hari kini. Kalau Hijriah, ditanyo-tanyo dulu. Jadi, bertukarnya tadi Maghrib dan umur tanggal 1 Muharram itu juga sampai besok Maghrib. Maghrib lah tanggal 2 lagi. Jadi, terjajah ko babayo. Iya kan? Kalau ado apak nan hakim, pasti bapak hakim ko tahu. Istilah-istilah hukum dalam buku KUHP tu, bahaso Belando banyak. Jadi, produk hukum Belando ko baa, Pak? Samo jo banang lawah. Lawah kalau mambuek sarang, Pak, kan ndak ado nyo bali kasia, basi, kerekel, koral, semen, ndak ado. Nyo buek se dari sarang, dari aia ludah. Nyo rantang dari suduik, Pak. Tu nyo pasilang lo kamari. Untuak a nyo, duo gunonyo. Partamo, tampek tingga, nyo di suduik sinan lo. Kaduo, untuak manjarek mangsa. Jadi, a nan inggok di sinan tu tasangkuik, itulah makanannyo. Tu lawah. Rangik jo nyamuak, ageh tasangkuik sinan. Tapi kalau kumbang, putuih dinyo nan lawah tu, Pak. Jo lawah-lawah tu lari. Ah, itulah produk hukum Belando, nan ketek masalah tasangkuik, nan gadang lah lapeh. Ah, itu jo nan nyo tiru dek urang awak sampai kini. Cubolah koruptor-koruptor gadang tu lai basuo sampai kini. Indak apa. Inyo disuruah lari. Kalau ndak disuruah lari, inyo ditangkok, disidang. Nan lain kanai lo, marembet-rembetnyo. Ah, disuruah se lari urang. Ah, tu. Mangko undang-undang hukum di nagari awak ko samo jo jariang lawah. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Apak mungkin mancaliak di TV-TV lua tu, yo. Di Hong Kong, koruptor ko, Pak, akhirnyo dibunuah, Pak. Sudah ditahan, dirantai, beko hari kepembunuhan, dibawa bajalan ka kota. Dirantai tu, baju seragam. Bajunyo samo jo baju PKA lamo, biru. Ado patontonan ka urang banyak dalam saka. Ikolah nyo wajah-wajah koruptor. Abih ko dipotong kapalonyo lai, mati. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah, kalau di Arab potong tangan, ah, kalau di Indonesia potong tahanan. Sero di Indonesia ko jadi urang banyak. Tapi kalau awak nan bapangkek, nan maliang, ya kan? Narkoba di Indonesia ko kini, Pak, indak penyeludupan lai, ado galeh kawan. Kawan manggaleh. Ah, kawan nan manggaleh ko sulik manangkoknyo. Bab itu, nyo samo jo bulu tumbuah di muko, Pak. Bulu tumbuah di muko ko, walaupun samo bulu, ndak samo namonyo doh. Nan di siko ko sunguik. Nan siko jangguik, ado lo di bawah ko, tu garambeh namonyo. Nan siko ko jambang. Nyo samo bulu tu, tapi namo lain-lain. Iya kan? Nan mangizinkan barang haram ko masuak, si jambek. Nan manandotangani si sunguik. Nan punyo galeh si garembek. Urang nan ka manangkok tu si jambang. Apa aja? Hanyo pakai sagalo dia tu ka sana. Jadi itu parahnyo, Pak. Bapantun ambo ciek lo, ah. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan dek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Dokter nan tukang ubek tu lah dah. Itu keadaannya jadi. Ini bahayanya kita terjajah dulu. Banyak produk penjajah tu masih dipakai. Aku anak kamanakan kami nan mudo-mudo, tirulah Banua Ampu Sungai Buah di Agam. Masih banyak di Minang, di Sumatera Barat tu gini, Pak. Kalau memperingati hari kemerdekaan atau mamanjek batang pinang. Iya kan? Mamanjek batang pinang tu ndak ado lo pitih pambali hadiahnyo. Hanyo latak papan di jalan, nyo ambek awak bakoto Honda. Itu kotak sadakah. Iya kan? Taalang-alang awak jalan. Acolah baco sejarah baliak anak-anak bujang kami. Ah, sabananyo manjek batang pinang. Ratu Bulando tu kan padusi, tu kan namonyo ratu. Iya kan? Jadi kalau ulang tahunnya, ulang tahun pernikahannya, atau di awak bangsa terjajah, untuk hiburan dek inyo, ah, tu nyo suruah manabang batang pinang, dikubak kuliknyo nan kasek di lua tu, tu diagiah gomok dagiang. Ah, dilatakan hadiah di ateh. Ah, tu awak mamanjek, ah, nyo sorak-sorak macam ni. Tu dulu. Ya kan? Cobalah lihat, ndak ado unsur pelajaran di tamanjek batang pinang tu, cik. Urang nan dapek hadiah sia? Urang nan mamijak kawannyo nan di bawah. Jadi palajaran nan tak elok. Awak kalau ka mandapek, jan maniayo urang. Ah, itu palajaran dari panjek batang pinang. Iya kan? Ha, kalau di Banua Ampu Sungai Buah, baa anak mudo kini sinan. Mereka memanggil BNN, Badan Narkotik Nasional, memperingati itu. Itu dituntuik beko jo tablig akbar. Ditayangkan bagaimana bahaya narkoba ini, ujung-ujungnya akan mendapat penyakit AIDS. Urang dapek panyakik AIDS tu, Pak, dagiangnyo ndak ado lai, tingga kulik pambaluik tulang sajo, tapi ndak mangati. Seluruh rongga-rongga di dalam ko baulek. Caliak sajolah video Ariel Sharon, Perdana Menteri Israel tu. Model itu. Ado nan 12 tahun ke, alun mati. Disiksa oleh Allah di dunia. Di dunia. Ya kan? Ah, nan positif-positif. Ya kan? Kok sudah itu, besok tokoh ado dipanggil, ya kan? Dokter-dokter atau tokoh-tokoh adat, tokoh-tokoh agama yang bermanfaat lah, yang menambah ilmu pengetahuan. Jadi, efek dari penjajah ini dulu memperbodoh kita. Kalau Inggris menjajah, beda, Pak. Jajah Inggris jadi apa? India, Malaysia, Hong Kong, maju dinyo. Australia. Ha, panyakik Balando tu manurun lo ka guru silek di Minang ko. Guru silek di Minang ko, Pak, akhianyo jurus ko abih. Guru gadang tu misalnyo jurusnyo 12, nyo aja 10. Nan duo ko ndak mau maaja. Bang ko ndak maaja, Pak. Iko kalau malawan murid ko, ko tu mampu taliang lienyo. Ah, beko muridnyo tu nyo aja lo salapan. Ya kan? Habis. Tu parangai Balando tu, Pak. Nah, kalau ado, Pak, nan guru silek, nyo model itu, aja sadonyo. Ya kan? Abih tu juo di tampek kami karajo dulu, Pak. Urang lamo-lamo karajo tu, ah. Kalau ado karajo nan tagaiang, ya kan? Karajo tu nan intinyo, awak kan mangawani baliau sabagai kapalo tukang, ya kan? Nah, lah ka salasai karajo tu, supayo jan tahu awak kuncinyo karajo tu. Ah, awak nyo suruah maambiak paek ka bengke, ambiak paek lah je. Tarago awak maambiak paek tu, hanyo sudah karajo ko surang. Jadi urang lain ndak turun ka pandai tu inyo. Ah, tu panyakik Balando. Kalau ado Pak nan datang kini tu, itu parangai ubah lah. Parangai ubah lah. Payah mancing tu deh. Aja ka pandai tu. Karano awak ka hijrah, hijrah dari mudo ka gaek, dari karajo ka pensiun, dari sehat ka sakik, dari sakik ka, perjalanan kita itu tu hijrah namanya. Sekarang kito basiloncek malompek di ateh pungguang bumi, suatu saat kita akan hijrah ke dalam perut bumi. Nah, jadi kalau hijrah tu mambawa kemenangan, kalau ilmu yang kita miliki, kita ajarkan kepada generasi selanjutnya, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, sudah bersatu kulit tulang kita dengan tanah, maka ilmu yang bermanfaat tadi mengalir pahalanya kepada kita. Ya kan? Nan paliang rancak nan jadi guru ko, Pak, anak didik nan dididik tu labiah santiang dari awak sudah tu. Tu barhasil bana awak jadi guru tu. Ya kan? Dapek tuah awak tu, Pak, sia gurunyo tu, tu muridnyo. Dapek tuah. Ah, itu nan ka dicari. Jan kito baniaik murid ko harus pandai ajo dari den, jan. Hendaknya murid ini semakin pandai dari kita. Nah, kaum muslimin, itulah kalamahan-kalamahan tahun Masehi. Tapi itu nan dipakai dek awak. Sadang ambo, sabab ambo tanyo ka biyai jo ka apak dulu, "Biyai, Pak, tahun bara den lahia jo Hijriah?" Ah, itu yo ndak ado basurek nyo nah. Waang lahia tanggal 10 Juni tahun 1952. Hijriahnyo ndak ado, ndak takana. Cuma harinyo lai takana, waang lahia hari Ahad. Hari Ahad, hari yang pertama, Ahad. Alhamdulillah, Pak, dulu ado urang nan pandai mancari. Kalau kini sadonyo bisa kito cari, Pak, di HP, Pak. Kalau ingin awak tahu lahia awak jo ambo sekitar 29 tahun nan lalu dicarian urang di Aia Cama tu. Tahun bara Buya lahia? Tahun sagitu, cak, nyo cari. Apo suo lah ambo lahia tanggal 27 Zulhijjah, hari Ahad, tahun 1372. Jadi, jo Hijriah, umua ambo kini lah 73 tahun. Jadi, Hijriah ko nyo ingek awak lah gaek, Pak. Masehi ko nyo pamudo awak. Atu pado urang mancat rambuik. Katonyo nyo mudo jo. Padahal jalan lah bengkok kaki tu. Lutuik sakik, rumah batingkek, ndak tapanjek lai. Nah, tahun Hijriah nyo ingek awak lah gaek, Pak. Bisa dicari, Pak Ustaz? Bisa. Untuk a dicari? Karena tahun Hijriah tahun Islam. Dahulu satahu ambo, Pak, hari besar Islam tu tigo sajo diperingati, duo sajo. Iya kan? Hari kelahiran Nabi jo hari Isra. Akhirnya ditambah. Iya kan? Nuzul Quran dan Tahun baru Islam. Jadi, supayo tahu awak lahia jo tahun Islam yang benar, tidak pembohong. Caliak dek ibu nanti 15 hari bulek bulan tu. Kalau kini, wak, bantuak sabiknyo saketek. Baransua, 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 baransua jo. 15 hari, bulek. Dia ndak ka basuo di tahun Masehi tu lah. Kini tanggal bara Juni? Ha, cubolah Pak caliak, mulai sasuai jo bulan. Indak. Yang tahu urang maliang namonyo. Iyo. Jadi, carilah kelahiran kita. Kemudian, agendakan setiap hari acara kita, di samping ditulis dengan Masehi, tulis Hijriah. Cuma ado juo kesulitannyo ciek-ciek, Pak. Ado. Sabagian urang tuo, Pak, awak, Pak, jo Masehi se ndak tacatat lahianyo. "Mak, tahun bara Mak lahia, Mak?" "Agak tu lah, gampo kurang panjang." Gampo kurang panjang tu tahun 26, tapi hari apo? Yo, bara tu jadi. Yo kan? Ado lo nan gaek dari itu urang, "Ku, pabilo Angku lahia, Ku?" "Hari kalam." Kalam hari siang, jan hari tu dah lahia. Jadi gerhana matahari total. Tahun berapa itu? 1901. Tapi ndak jaleh tanggalnyo. Itu payahnyo tu. Tapi bisa dicari tahunnyo sajo. Tapi ndak dapek bulan, hari. Kita cari karena dia tahun Islam. Sekarang kelanjutannya, ba mangko namonyo tahun Hijriah? Ba mangko ndak nan lain? Jadi, tahun Hijriah ko sampai kini kan 1445, magrib tadi. Sadangkan tahun Masehi lah tahun 2023. Kenapa? Tahun Masehi itu ditetapkan ketika Nabi Isa lahir. Sebelumnya SM itu, sebelum Masehi. Nah, sekian tahun sebelum Masehi, itu perhitungan dulu. Sajak Nabi lahir, Nabi Isa, itu sajak itu dihitung 1 Masehi. Sedangkan Hijriah bukan di zaman Nabi Muhammad, tapi di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Jadi Umar ko satiok ado surek nan nyo kirim ka gubernur, ka bupati, ka wali kota, tu ndak ado pakai tanggal, Pak. Jadi paniang urang ko tanggal bara surek. Mangko disindirlah khalifah ko dek gubernur sagalo macam. "Pak, surek Apak ndak pakai tanggal ko paniang. Ambo ingin mambangkikkan gairah kalian. Ambo ndak suko makai tahun Masehi ko. Kok lai timbua pangana kalian." Lai kecek urang banyak. Ka manga? Manatapkan tahun Islam. Kalau bulan-bulannyo lah ado sajak Nabi Adam tu, Pak. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zul. Penyusunan nama bulan tu ado sababnyo. Itu ndak paralu kito uraian. Ba mangko namonyo Muharram, ba mangko namonyo Safar, atau ado. Lah ado sajak Nabi Adam. Tahunnyo alun ado. Sehingganya Nabi lahir, bulannya ada di Hijriah, tapi tahunnya ndak ada. Maka Nabi kita lahir hari Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Atau bertepatan dengan 571 Masehi. Berarti Nabi Isa tuonyo dari Nabi Muhammad, jarak kerasulannyo 500 tahun labiah. 570 tahun jarak kenabian Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Jadi, yang jadi rasul terakhir dari suku Israel itu Nabi Isa. Yang jadi rasul terakhir dari anak Nabi Ibrahim, suku Arab, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, dikumpuanlah dek Umar bin Khattab untuak musyawarah. memperbincangkan untuk menetapkan kalender Islam yang sekarang terkenal dengan nama tahun Hijriah. A sia nan diundang. Jadi permusyawarah kan, Pak, musyawarah mufakat ko, Pak, paralu. Sabab, caliaklah kayu di tungku, mangko iduik api, basilang kayu atau basusun? Kalau disusun se kayu tu, Pak, ndak iduik api. Sakali-sakali wali nagari, wali jorong, adoan festival untuak anak gadih awak kini, batanak jo tu dak lupo se nyo kini urang kan lah di dindiang se batanak. Iya kan? Kito buliah mauji masiang-masiang, Pak. Iya kan? Adiak ambo patang tu batanak di tungku di kampuang. Kan di bawahnyo nyo kan bakarak tu, Pak. Tapi karaknyo tu harum, dimakan jo tangguli, atau jo saka nio, atau saka gulo anau namonyo. Tu lamak nasi tu kamek walaupun karak. Tapi nasi nan kuniang di rice cooker, tu baunyo lah bau nan. Dimakan gizinyo dek listrik. Baitu juo lado, iyo kan? Cubolah ibu babaliak-baliak bali lado tu, giliang jo batu lado. Iyo kan? Kan dilatakan bawang bulek-bulek, sudah dikubak ka sinan tu. Alangkok nan lain, giliang. Kamek raso lado. Dan awak bisa bazikir kalau gitu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kalau jo balender, ndak tairiang jo zikir. Ya kan? Nyo lanek, kutanyo, apa zikir? Abih tu jo mangocok teh talua, kok ndak usah jo mixer. Jo rotan babalah-balah. Kok puta-puta kali. Bisa. Tapi kok blender? Lai iriang zikir. Tangga lidah tu. Jadi, jangan kita menganggap enteng yang tradisional itu ndak perlu diulang lagi. Ambo kagum, di Batam di ado urang, Pak, lomba batanak jo apo tu, jo tungku. Ya kan? Kini ma ado tantu di anak mudo ko aia didiah lai. Aia didiah, Pak, dibaka tulang jari sudah barawi tu, disaian lado, kemudian diagiah bawang, daun kunyik, disuruakan baliak di ateh nasi. Atau samalado cangkuak tulang mamak. Kini ma tahu urang aia didiah lai. Ado, Pak, nasi indak bakadang kini. Kariang surang tu dalam rice cooker. Ada-adakan sakali-sakali. Iya kan? Banyak nan modern tu, Pak, tapi ndak bisa dipakai untuk tradisional. Iya kan? Lai bisa mambaka lamang di ateh kompor gas? Harus dibuek langgernyo. Diiduikan baro tampuruang di bawah, disangai, dibaliak-baliak. Lai mungkin lamang tu dari buluah dituka tampek mambaka lamang tu jo paralon? Ndak bisa. Anu masak lamang tu, paralon tu lah cair dek api.